Flóð. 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 Skoðun. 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 Dýfa. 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 Hæll. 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 Heil. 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 Vinnustaður. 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 Framtíð. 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 Múrsteinn. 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 Flytjanlegur. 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 Jarðskjálfti. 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 Flóð. Flóð. Skoðun. Skoðun. Dýfa. Dýfa. Hæll. Hæll. Heil. Heil. Vinnustaður. Vinnustaður. Framtíð. Framtíð. Múrsteinn. Múrsteinn. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Fylla. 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 Ósk. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Mikið. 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 Mikið.
Fjórðungur. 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 Skipun. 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 Dýrmætur. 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 Umslag. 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 Hlut. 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 Fótbolti. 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 Fylla. Fylla. Ósk. Ósk. Fyrir utan. Fyrir utan. Mikið. Mikið. Fjórðungur. Fjórðungur. Skipun. Skipun. Dýrmætur. Dýrmætur. Umslag. Umslag. Hlut. Hlut. Fótbolti. Fótbolti. Myndarlegur. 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 Breiður. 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 Herra. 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 Hestur. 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 Stormur. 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 Skófur. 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 Jarða. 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 Skipulag. Skipulag. Skipulag.
Skipulag. Munur. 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 Athöfn. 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 Myndarlegur. Myndarlegur. Breiður. Breiður. Herra. Herra. Hestur. Hestur. Stormur. Stormur. Skófur. Skófur. Jarða. Jarða. Skipulag. Skipulag. Munur. Munur. Athöfn. Athöfn. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Æðislegt. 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 Vindur. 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 Fallara. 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 Útsýni. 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 Mála. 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 Pita. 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 Suðurhluta. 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 Þóta. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Æðislegt. Æðislegt. Vindur. Vindur.
Fatlara. Fatlara. Útsýni. Útsýni. Mála. Mála. Pýta. Pýta. Suðurhluta. Suðurhluta. Þota. Þota. Í gegnum. Í gegnum. Vaskur. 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 Sími. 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 Byggir. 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 Flucht. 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 Saga. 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 Uppspretta. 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 Kjúklingur. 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 Draugur. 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 Sent. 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 Hreyfing. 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 Vaskur. Vaskur. Sími. Sími. Byggir. Byggir. Fljótt. Fljótt. Saga. Saga. Uppspretta. Uppspretta. Kjúklingur. Kjúklingur. Draugur. Draugur. Sent. Sent. Hreyfing. Hreyfing. Skáldskapur.
Skáldskapur. Skáldskapur. Skáldskapur. Vel. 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 Vináttu. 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 Reynsla. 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 Slys. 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 Allen. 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 Launa. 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 Pennavinur. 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 Alþjóðlegt. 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 Klíantur. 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 Skáldskapur. Skáldskapur. Vel. Vel. Vináttu. Vináttu. Reynsla. Reynsla. Slys. Slys. Allen. Allen. Lána. Lána. Pennavinur. Pennavinur. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Klíantur. Klíantur. Vista. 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 Gráðugur. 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 Beta. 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 Borgarstjóri. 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 Borgarstjóri.
Östur. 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 Kór. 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 Mannfjöldi. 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 Svæði. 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 Biðja. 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 Halda. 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 Vista. Vista. Gráðugur. Gráðugur. Beita. Beita. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Austur. Austur. Kór. Kór. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Svæði. Svæði. Biðja. Biðja. Halda. Halda. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Tilraun. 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 Þótt. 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 Metra. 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 Ís. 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 Reiðufé. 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 Leiðtogi. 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 Keppni. Keppni. Keppni.
Keppni. Demantur. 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 Bleikur. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Tilraun. Tilraun. Þótt. Þótt. Metra. Metra. Ís. Ís. Reyðufé. Reyðufé. Leiðtogi. Leiðtogi. Keppni. Keppni. Demantur. Demantur. Bleikur. Bleikur. Kaffihús. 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 Meðlimur. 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 Menga. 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 Ræðu. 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 Flugfélag. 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 Alvöru. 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 Stöng. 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 Ljúga. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Langt. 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 Kaffihús. Kaffihús. Meðlimur. Meðlimur. Menga. Menga.
Ræðu. Ræðu. Flugfélag. Flugfélag. Alvöru. Alvöru. Stöng. Stöng. Ljúga. Ljúga. Hér að neðan. Hér að neðan. Langt. Langt. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Bjarla. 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 Hoppa. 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 Tevja. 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 Blása. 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 Prósent. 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 Pop. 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 Mila. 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 Borð. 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 Undra. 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 Átta sig á. Átta sig á. Bjarla. Bjarla. Hoppa. Hoppa. Tefja. Tefja. Blása. Blása. Prósent. Prósent. Popp. Popp. Míla. Míla. Borð. Borð. Undra. Undra. Sérstniðin.
Sjastniðin. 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 Vísindaleg. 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 Fagna. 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 Byssu. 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 Skin. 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 Bjóða. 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 Tapa. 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 Heppni. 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 Gosið. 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 Aðdáandi. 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 Sjastniðin. Sjastniðin. Vísindaleg. Vísindaleg. Fagna. Fagna. Byssu. Byssu. Skin. Skin. Bjóða. Bjóða. Tapa. Tapa. Heppni. Heppni. Gosið. Gosið. Aðdáandi. Aðdáandi. Veltu. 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 Tímaritið. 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 Kenna. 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 Tól. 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 Tól.
manna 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 björt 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 tuckling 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 annað hvort annað hvort annað hvort annað hvort gangstétt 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 Bost. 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 Veste. Veste. Tímaritið. Tímaritið. Kenna kenna tól tól manna manna björt björt Tuckling. Tuckling. Annað hvort. Annað hvort. Gangstétt. Gangstétt. Búast. Búast. Baðherbergi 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 Samúð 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 Blöytur. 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 Sannarlega. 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 Spilla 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 erlendis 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 Fortjald. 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 Þakk. Þakk. Þakk.
Leif. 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 Stella. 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 Baðherbergi. Baðherbergi. Samúð. Samúð. Blautur. Blautur. Sannarlega. Sannarlega. Spilla. Spilla. Erlendis. Erlendis. Fortjald. Fortjald. Þakk. Þakk. Leið. Leið. Stela. Stela. Ford. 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 Kostnaður. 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 Vitur. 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 Flugvöllur. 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 Rigning. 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 Meiða. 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 Gröf. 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 Þakka. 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 Busta. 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 Lágt. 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 Ford. Ford. Kostnaður. Kostnaður. Vitur. Vitur. Flugvöllur.
Flugvöllur. Rigning. Rigning. Meiða. Meiða. Gröf. Gröf. Þakka. Þakka. Bursta. Bursta. Látt. Látt. Dómi. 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 Meðaltal. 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 Sjálfstæði. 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 Mínus. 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 Rust. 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 Guð. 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 Aftur. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Staðreynd. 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 Aska. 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 Dómi. Dómi. Meðaltal. Meðaltal. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Mínus. Mínus. Rust. Rust. Guð. Guð. Aftur. Aftur. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Staðreynd. Staðreynd. Aska. Aska. Lögfræðingur. Lögfræðingur.
Lögfræðingur. Lögfræðingur. Góðgerðarstarf. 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 Umönnun. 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 Eyðileggja. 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 Gras. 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 Elska þér. Elska þér. Elska þér. Elska þér. Sigra. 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 Tónlistarmaður. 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 Dýrst. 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 Aðgerð. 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 Lögfræðingur. Lögfræðingur. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Umönnun. Umönnun. Eyðileggja. Eyðileggja. Gras. Gras. Elska þér. Elska þér. Sigra. Sigra. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Dýrst. Dýrst. Aðgerð. Aðgerð. Gera. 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 Útlendingur. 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 Veggfóður. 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 Ráðgáta. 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 Heimurinn.
Heimurinn. Heimurinn. Heimurinn. Hátíð. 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 Póstkort. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Vegna. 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 Gera. Gera. Útlendingur. Útlendingur. Veggfóður. Veggfóður. Ráðgáta. Ráðgáta. Heimurinn. Heimurinn. Hátíð. Hátíð. Póstkort. Póstkort. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Vegna. Vegna. Berg. Berg. Röð. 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 Títill. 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 Spegill. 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 Varla. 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 Svindla. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Hjálm. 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 Kennari. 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 Kennari.
Veðurfar. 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 Lest. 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 Röð. Röð. Títill. Títill. Spegill. Spegill. Varla. Varla. Svindla. Svindla. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Hjálm. Hjálm. Kennari. Kennari. Veðurfar. Veðurfar. Lest. Lest. Kröku. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Grár. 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 Sauðfé. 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 Þögn. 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 Festi. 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 Stríð. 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 Stutt. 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 Hörmung. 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 Ástíð. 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 Kröku. Kröku. Ein leið. Ein leið. Grár. Grár. Sauðfé.
Sauðfé. Þögn. Þögn. Festi. Festi. Stríð. Stríð. Stutt. Stutt. Hörmung. Hörmung. Ástíð. Ástíð. Strönd. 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 Óhreint. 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 Önd. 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 Uppgötva. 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 Máttur. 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 Hverfa. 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 Útskýra. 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 Veski. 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 Samfélag. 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 Kerfi. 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 Strönd. Strönd. Óhreint. Óhreint. Önd. Önd. Uppgötva. Uppgötva. Máttur. Máttur. Hverfa. Hverfa. Útskýra. Útskýra. Veski. Veski. Samfélag. Samfélag. Kerfi. Kerfi. Niðurstaða. Niðurstaða.
Niðurstaða. Niðurstaða. Léttvæg. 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 Rödd. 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 Auka. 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 Cross. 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 Reglulega. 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 Framkvæma. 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 Byrðast. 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 Skíði. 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 Svan. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Léttvæg. Léttvæg. Rödd. Rödd. Auka. Auka. Kross. Kross. Reglulega. Reglulega. Framkvæma. Framkvæma. Byrðast. Byrðast. Skíði. Skíði. Svan. Svan. Orsök. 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 Vængur. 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 Bekkjarfélagi. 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 Endurnotkun. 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 Bókasafn.
Bókasafn. Bókasafn. Bókasafn. Dagatal. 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 Síðan. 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 Íta. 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 Setningu. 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 Almennt. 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 Orsök. Orsök. Vængur. Vængur. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Endurnotkun. Endurnotkun. Bókasafn. Bókasafn. Dagatal. Dagatal. Síðan. Síðan. Íta. Íta. Setningu. Setningu. Almennt. Almennt. Vöxtur. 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 Þreyttur. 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 Mið. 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 Bráð. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Erfitt. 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 Erfitt.
Hotel. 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 Námskeið. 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 Vöxtur. Vöxtur. Þreyttur. Þreyttur. Mið. Mið. Bráð. Bráð. Stíl. Stíl. Ský. Ský. Skiptast á. Skiptast á. Erfitt. Erfitt. Hótel. Hótel. Námskeið. Námskeið. Trúa. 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 Tré. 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 Ennþá. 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 Ríkisborgari. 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 Milljónir. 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 Mataræði. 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 Öfund. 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 Sérstakt. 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 Brenna. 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 Umferð. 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 Trúa. Trúa. Tré. Tré. Ennþá. Ennþá. Ríkisborgari.
Ríkisborgari. Milljónir. Milljónir. Mataræði. Mataræði. Höfund. Höfund. Sérstakt. Sérstakt. Brenna. Brenna. Umferð. Umferð. Mótmæla. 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 Setning. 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 Byrja. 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 Vestur. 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 Meðal. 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 Trommur. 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 Skipstjóri. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Jörð. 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 Meðan. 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 Mótmæla. Mótmæla. Setning. Setning. Byrja. Byrja. Vestur. Vestur. Meðal. Meðal. Trommur. Trommur. Skipstjóri. Skipstjóri. Í uppnámi. Í uppnámi. Jörð. Jörð. Meðan. Meðan. Átt. Átt.
Átt. Átt. Heiðarlegur. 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 Skemmtun. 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 KM. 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 Fast. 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 Nema. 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 Ótrúlegt. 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 Hjarta. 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 Þó. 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 Brútt. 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 Átt. Átt. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Skemmtun. Skemmtun. KM. KM. Fast. Fast. Nema. Nema. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Hjarta. Hjarta. Þó. Þó. Brútt. Brútt. Hefðbundin. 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 Ómögulegt. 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 Banka. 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 Flugmaður. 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 Endurvinna.
Endurvinna. Endurvinna. Endurvinna. Árið. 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 Mistakast. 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 Vinna. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Tækni. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Ómögulegt. Ómögulegt. Banka. Banka. Flugmaður. Flugmaður. Endurvinna. Endurvinna. Árið. Árið. Mistakast. Mistakast. Vinna. Vinna. Benda til. Benda til. Tækni. Tækni. Þungur. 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 Lúa. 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 Gjöf. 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 Fjársjóður. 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 Sal. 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 Hvorki. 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 Á. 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 Tegund. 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 Tegund.
Álfur. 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 Frjósum. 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 Þungur. Þungur. Lúa. Lúa. Gjöf. Gjöf. Fjársjóður. Fjársjóður. Sal. Sal. Hvorki. Hvorki. Á. Á. Tegund. Tegund. Álfur. Álfur. Frjósum. Frjósum. Leikhús. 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 Inni. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Blindur. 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 Skýrsla. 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 Heiðursmaður. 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 Menning. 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 Ákveða. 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 Telja. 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 Skrifstofa. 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 Leikhús. Leikhús. Inni. Inni. Nú þegar. Nú þegar. Blindur.
Blindur. Skýrsla. Skýrsla. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Menning. Menning. Ákveða. Ákveða. Telja. Telja. Skrifstofa. Skrifstofa. Athuga. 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 Mynd. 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 Leyfa. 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 Vissulega. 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 Þjófur. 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 Dómari. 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 Bundin. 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 Fjarlægð. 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 Átak. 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 Vekkur. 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 Athuga. Athuga. Mynd. Mynd. Leyfa. Leyfa. Vissulega. Vissulega. Þjófur. Þjófur. Dómari. Dómari. Bundin. Bundin. Fjarlægð. Fjarlægð. Átak. Átak. Vekkur. Vekkur. Kvöldmatur. Kvöldmatur.
Kvöldmatur. Kvöldmatur. Svipað. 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 Leiðtogafundi. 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 Stigi. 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 Andaðu. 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 Gler. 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 Renum. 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 Lifta. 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 Leiðari. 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 Einmana. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Svipað. Svipað. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Stigi. Stigi. Andaðu. Andaðu. Gler. Gler. Renum. Renum. Lifta. Lifta. Leiðari. Leiðari. Einmana. Einmana. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Heiðarleiki. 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 Fitu. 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 Venta. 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 Flugvél.
Flugvél. Flugvél. Flugvél. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Píanóleikari. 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 Uppskeru. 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 Keðja. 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 Raflaða. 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 Halda áfram. Halda áfram. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Fitu. Fitu. Venta. Venta. Flugvél. Flugvél. Íttu á. Íttu á. Píanóleikari. Píanóleikari. Uppskeru. Uppskeru. Keðja. Keðja. Raflaða. Raflaða. Snjallt. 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 Ryðja. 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 Hringrás. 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 Neita. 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 Skyndilega. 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 Fyrirgefa. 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 Frábær. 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 Fauna. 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 Fauna.
Hrópa. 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 Strax. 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 Snjallt. Snjallt. Ryðja. Ryðja. Hringrás. Hringrás. Neita. Neita. Skyndilega. Skyndilega. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Frábær. Frábær. Fána. Fána. Hrópa. Hrópa. Strax. Strax. Vandræði. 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 Þjálfari. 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 Hækka. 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 Aðskilja. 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 Bráðna. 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 Handrit. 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 Hraður. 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 Half. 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 Visku. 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 Turn. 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 Vandræði. Vandræði. Þjálfari. Þjálfari. Hækka. Hækka. Aðskilja.
Aðskilja. Bráðna. Bráðna. Handrit. Handrit. Hraður. Hraður. Haf. Haf. Visku. Visku. Turn. Turn. Bakari. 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 Flug. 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 Dalur. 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 Skemmtilega. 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 Skrýmsli. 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 Hraði. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Norður. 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 Samskipti. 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 Bambus. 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 Bakari. Bakari. Flug. Flug. Dalur. Dalur. Skemmtilega. Skemmtilega. Skrýmsli. Skrýmsli. Hraði. Hraði. Skammast sín. Skammast sín. Norður. Norður. Samskipti. Samskipti. Bambus. Bambus. Í staðinn. Í staðinn.
Í staðinn. Í staðinn. Núverandi. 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 Alltaf. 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 Borga. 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 Mæla. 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 Skrifborð. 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 Kex. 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 Efni. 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 Keisari. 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 Hvergi. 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 Í staðinn. Í staðinn. Núverandi. Núverandi. Alltaf. Alltaf. Borga. Borga. Mæla. Mæla. Skrifborð. Skrifborð. Kex. Kex. Efni. Efni. Keisari. Keisari. Hvergi. Hvergi. Verkfall. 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 Leiða. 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 Hált. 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 Ljótt. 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 Koma í veg fyrir.
Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Þunglyndi. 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 Sæti. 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 Fullkomin. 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 Sofandi. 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 Baka. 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 Verkfall. Verkfall. Leiða. Leiða. Hált. Hált. Ljótt. Ljótt. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Þunglyndi. Þunglyndi. Sæti. Sæti. Fullkomin. Fullkomin. Sofandi. Sofandi. Baka. Baka. Heilsa. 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 Heila. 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 Enda. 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 Til. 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 Orka. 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 Eigandi. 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 Rólegur. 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 Ásamt. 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 Ásamt.
Framleiða. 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 Píramída. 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 Heilsa. Heilsa. Heila. Heila. Enda. Enda. Til. Til. Orka. Orka. Eigandi. Eigandi. Rólegur. Rólegur. Ásamt. Ásamt. Framleiða. Framleiða. Píramída. Píramída. Bátur. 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 Gleðinlegur. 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 Silfur. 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 Stúdíó. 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 Tungumál. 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 Frelsi. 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 Einfalt. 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 Armur. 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 Klárt. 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 Avenue. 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 Bátur. Bátur. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Silfur. Silfur. Stúdíó.
Stúdíó. Tungumál. Tungumál. Frelsi. Frelsi. Einfalt. Einfalt. Armur. Armur. Klárt. Klárt. Avenue. Avenue. Hægur. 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 Frí. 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 Ytri. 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 Formi. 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 Sjó. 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 Styttu. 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 Hlutfall. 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 Hugur. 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 Öld. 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 Sjúklingur. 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 Hægur. Hægur. Frí. Frí. Ytri. Ytri. Formi. Formi. Sjó. Sjó. Styttu. Styttu. Hlutfall. Hlutfall. Hugur. Hugur. Öld. Öld. Sjúklingur. Sjúklingur. Bankaðu á. Bankaðu á.
Bankaðu á. Bankaðu á. Grínisti. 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 Tilgangur. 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 Frekar. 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 Hitastig. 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 Fáir. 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 Belti. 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 Dífa. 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 Því. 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 Verða. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Grínisti. Grínisti. Tilgangur. Tilgangur. Frekar. Frekar. Hitastig. Hitastig. Fáir. Fáir. Belti. Belti. Dífa. Dífa. Því. Því. Verða. Verða. Ráðlerkja. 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 Sterkan. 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 Fylgja. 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 Fara. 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 Höfuðborg.
Höfuðborg. Höfuðborg. Höfuðborg. Fangelsi. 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 Keira. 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 Klassískur. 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 Liðið. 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 Stöð. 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 Ráðlerkja. Ráðlerkja. Sterkan. Sterkan. Fylgja. Fylgja. Fara. Fara. Höfuðborg. Höfuðborg. Fangelsi. Fangelsi. Keira. Keira. Klassískur. Klassískur. Liðið. Liðið. Stöð. Stöð.